Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Lilikĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa wa matukũ 19 mweinĩ wa kana mwaka wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana wa kyumwa waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaku. Nĩna ũkethya kya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩnĩtawa Mweni wa Mũteti, na twambĩlĩlya nĩ kana Daniel Yumbia, ũla nĩ mũteti kauntinĩ ya Masako, nĩwenda silikalĩ kũmantha ũsũngĩo wa mauta ma ngalĩ ala maendee kwonzya ũthũkũmi na ũkwati wa ene nthĩ. Yumbia eweta Petroli ama mafuta, bei ambayo imetangazwa hivi juzi ni bei ya juu sana, na ninaomba kama Senate wanaweza kuwasilisha mswada mwingine kuhakikisha ya kwamba VAT imeteremshwa zaidi hata kwa vitu vile vingine, kwa sababu cost of transport in Kenya sasa imeenda juu sana, na hivyo basi gharama ya kununua vitu ambavyo vinatengenezwa kupitia kwa mafuta zitakuwa na gharama ya juu sana. Hivyo basi ningalipenda kusema ya kwamba kama nchi tungalikuwa na reserve ya mafuta, na ni vizuri kuwa na reserve ya mafuta ambayo inaweza kutuwezesha kuishi bila matatizo kwa mwaka mzima. Hivyo basi naomba serikali kuu kupitia kwa Senate, Senate wakae chini na wazungumze, kwa sababu ile bili ilipitishwa ni ya 8% only kwa mafuta, lakini ya bidhaa vile zingine, zile zingine zote zingali zimebaki vile vile. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu sana. Jambo la pili, tumeona ongezeko la goons. Wanasiasa wanakomboa vijana, wanaenda wanasababisha matatizo katika mikutano ya kisiasa. Nataka kuwatahadharisha kwamba mwelekeo huu, serikali isipochukua hatua kwa wale ambao wanapanga mambo kama haya, basi 2027 tutaenda mahali pabaya sana. Kwa hivyo wale ambao wanaendeleza siasa za goons wasimamishe na wakomeshe mara moja, ili tuweze kuwa na amani wakati tunafanya elections ya 2027. Sya mwenda nĩngwĩtya wekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya. Na ĩndĩ maũvoo asu makonetye Doctor Daniel Yumbia, ũla nĩ mũteti kauntinĩ ya Masakũ, kwenda silikalĩ kũmantha ũsũngĩo wa mauta ma ngalĩ ala maendee kwonzya ũthũkũmi na ũkwati wa ene nthĩ. Yumbia eweta kana koti ũla wĩvo wa mauta kana nĩwaĩlĩte kũtheew'a mbeange, aikũlya mbunge ya Senate kwĩkala nthĩ na kũneenanĩsya ĩũlũ wa mũtalatala mweũ wa kũlũnga ũthoosya wa mauta. Mbee nĩ kana mũyũmbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwavũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kũkonany'a silikalĩ na wongeleku wa mathooa ma mauta. Aineenea kũye Mwala vala yũmbanĩte na ene nthĩ, Kawaya nĩwaleana na ndeto isu ayasya kana ũlei wĩkĩta kũlikĩlĩĩlya ũteti mathooanĩ ma mauta na kana nĩ kana wĩyune w'o mwene. Ĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ atongoi ma ũlei kwa kwenda kũvanga maandamano ma kũleana na mathooa ma mauta nthĩ kana Kenya yonthe. Vita ambayo inafanyika between Marekani na Iran imeleta shida ya mafuta. Most of the routes zingine zinakuwa mrefu sana, and that means mafuta lazima iongezeke. Na hiyo mafuta iongezwi hapa Kenya kwa sababu ni bei ya mafuta ambapo, kule ambapo inatoka, ndio mafuta bei imekuwa kali. Na even when the president is working day and night, burning midnight oil ya kuhakikisha hii mafuta itaendelea na kushuka. Na mmeona hata juzi tumepitisha sheria katika bunge ya kuweka VAT iteremke mpaka kutoka 16% iteremke to 8%. Lakini kwa nini sisi tunasahau haraka? Juzi mumeona wakati rais huyu Uhuru Kenyatta alikuwa katika usukani. Wakati aliulizwa mambo ya mafuta, Alisema, "Nimeona wengine wanaropokwa ropokwa. Mimi Uhuru Kenyatta, kwani niko Ukraine?" Oh. So sasa Uhuru Kenyatta, wewe umesahau kwamba pia Ruto hayuko Iran. You have forgotten. Ndio sababu unalipa watu, you are financing people to do demonstrations. You yourself ulisema kwamba si wewe mwenye kupandisha mafuta wakati tulikuwa shida ya Ukraine. Na ukauliza Wakenya, "Itakuwaje ni wewe na huyuko Ukraine?" Na mimi ndo nataka nikuulize, umesikia habari kwamba ati President William Ruto anakuanga Ukraine? Na wewe wakati huo haukuchukua hatua yoyote. Katika hiyo wakati mafuta ilifika 230 shillings per liter. Na hukupanga vijana waende wakafanya maandamano. Sasa mafuta iko 198, ni much lower than hiyo shida ambayo ulikuwa nayo. Na hii mafuta hata 198, rais anaendelea kuweka mikakati iendelee na kuteremka. Mbona uweke maandamano kwa mafuta ambayo iko 198 ikiteremka, na wewe haukuweka maandamano wakati yako ilikuwa 230 shillings? Mbona mnafikiria Wakenya ni washenzi? Mbona mnafikiria Wakenya hawaelewi haya mambo? Tũisonga na mbee nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwakũlya ateti ĩlembetanĩ ya Ũkamba mathũkũme na wĩw'ano na kũnenga ndaĩa mũũngamo wa kĩla ũmwe. Aiweta kana ala matw'ĩte kũthũkũma ũkalĩkonĩ wa silikalĩ maendeeye na kũmantha maendeeo. Ĩngĩ nĩwaelesya kana silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa malelũ mĩtũkĩ nĩkwambĩĩa mĩlati ya lelũ syĩ kĩvathũkany'o sya lami kauntinĩ ya Masakũ na kwaĩlya maũndũ ma ũkui kĩlionĩ mbunge kya Masakũ. Aneena mbee wa ĩkomano ya ene nthĩ kĩsionĩ kya Kalama kauntinĩ ya Masakũ, vala ĩndĩ ũla waĩ mũmbunge wa Masakũ, Doctor Victor Kioko Munyaka, wakũlya ambunge maendee na ũsukumĩĩa silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Temperatures, tũeke ambatya temperatures sya ala angĩ. Amwe makambatya, angĩ makatheesya, that is neither here nor there. We'll have a lot of time to do politics. Na siasa tĩkakũna. Na ikimpendeza Mungu, na iwapendeze nyinyi. Ikipendeza nani? Na ipendeze nani? Kwa hivyo, hiyo ingine yote, sijui one term, two term, kwanza tuombe uhai. Tufike hapo. Ili tupige kura. Hiyo ya one term, hiyo ya two term, wakati huo. Lakini wakati huu, tumsindikishe Bwana Sila kwa heshima. Two things. Ve borehole ĩ vaa ĩtheo, yu nũkĩte ũmina. Borehole ĩ vaa ĩtheo, Mĩkũyũ yanangĩkie, twoka twaseũvya, na yanangĩkie ĩngĩ. Anytime now, nũndũ ĩla ĩloli ĩnene yĩtawa rig, kwĩna ndaka, nĩngũ make sure kana nĩyooka kwanyanga vanini, tũ repair borehole ĩsu, nĩ kenda andũ ma Mĩkũyũ mainyw'a kĩw'ũ kĩu. Borehole ĩla yĩ vaa ĩtheo. Nĩtwoona malelũ nĩ kwĩ mbua, Ngai nũtũathimĩaa mbua, na malelũ nĩ mathũku, na maingĩ mathũku. Kwanza nesĩla vaa yĩ ve na ndaka mbingĩ. Barabara tutaendelea kukata na kumaintain. Power ya mbunge, MPs na power itaoneka. Kĩndũ kĩtawa road maintenance levy ĩnatwaa 16%, 16 shillings, lakini yongelwa silingi 7. Mũmbunge no aende akaete mũswada, 7 isu ipetwe isyoke va 16. Kũya mbunge kwĩ petroleum development levy, mũmbunge no aende akaete amendment ya that act ĩla ya creatie ĩkatheeangw'a. In other words, parliament vamwe na mũsumbĩ mena power ya kũveta ila silingi 82, ila lita yĩna silingi 82 syongeletwe sya taxes. Ĩkenda wĩsethĩa mwene nthĩ nĩwekata, nĩwaveva. Kĩu, Mheshimiwa Deputy Mayor waweta kya maandamano, nyie ndithaa nĩ wa maandamano. Lakini nũndũ baadhi ya IEBC ĩkosa kula, nyinyi mko kadi? Mko kadi? Twende twose kadi vaya. Nũndũ mwalea tũtheesya maisha, ĩndĩ mena ngalama ingĩvĩte. Ngalĩko ĩ maisha ngumu, ngalĩko ĩ maisha ngumu, ngalĩko ĩ maisha ngumu. Mwalea tũtheesya, sisi tutawatoa 2027. Tũisonga na mbee nĩ kana wĩto nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ makavikĩa na ũkũna livoti kavindanĩ ka syĩko sya kũnyamaaw'a kwa kĩ-mĩvae, na mũno kwa syana sya ũkũũ mũnini syavikĩa na kwĩkĩka, no kana silikalĩ ĩkosaa matambya mai ma kĩ-mĩao. Nĩ wĩto waumw'a nĩ Benjamin Kaloki kuma kwĩ ikundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ kavindanĩ kala matwaĩĩsye ĩseso ya kũsomethya na kũmathuthya amanyĩw'a ma ũkũũ mũnini kĩsionĩ kya Mũlolongo nĩ kana kũminana na syĩko isu. Join saa hii. Ndoa huwa iko na changamoto zake, si ni ukweli? Lakini huwa tunasema hivi, kama imefika. For us, as SHOFCO, we have programs to respond to the survivors of gender-based violence and child abuse, as well as we are giving a priority to the prevention, as we are trying to, tukiendelea kusaidia wale survivors, bado tunataka kufanya kazi na wale stakeholders, including the government and other NGOs, ndio at least tuweze kujua ile mambo ambayo yanaleta kudhulumiwa kwa watoto na dhuluma za kijinsia ni zipi na ni vipi tunaweza kuingilia kati, tuelimishe wananchi kujua haki zao, kujua na kuona wakati dhuluma zinafanyika, wapi wanafaa kuenda. Kwa hivyo sisi kama SHOFCO, hiyo ndo kazi imetuleta hapa, kuhamasisha wale wakaaji wa Mlolongo. Tumekuwa na stakeholders wote wenye wanahusiana na hiyo mambo ya GBV na child protection. Mimi nataka kutoa shukrani kwa hao washikadau wote wenye wamejitoa na kuweka their commitment kwa hii vita dhidi ya GBV na child protection na child exploitation. Nikiomba tuzidi kufanya kazi zaidi na zaidi ili tusaidie wananchi wa Mlolongo. Serikali iko mbele, mstari wa mbele kupigana na vituko kama hivyo. Niseme ya kwamba wale ambao watahusika kwa mambo haya ambayo serikali inapigana nayo, tu katika mstari wa mbele serikali kuwafuata na kuwachukulia hatua kali. Hatutanyamaza watoto wakiumizwa, hapana. Hatutakubali kidogo tuone mtoto akiteseka. Katiba inaruhusu haki ya mtoto izingatiwe na kila mmoja. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo asu o vanini, twose ũthyũmũo na ĩndĩ tũisyokethya nĩ maũvoo makonetye mĩkovo na sacco. Ndũkathi vaasa. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavoaa nũndũ maitawa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Mwingi na mawĩthyũlũlũko, Wakatatũ wa matukũ 15 mwei ũũ, tũmwetee ũiiti witũ vaa Jamli's Hotel. Wakana wa matukũ 16, tũkeethĩa Kitui Town, Parkside Villa, na Wathanthatũ wa matukũ 18, tũkeethĩwa Mũtomo Cottage Hotel. Ekali ma Ĩkũtha, twĩkomana wa kwambĩlĩlya wa matukũ 20, o vaa Seasons Villa Hotel. Wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nungunĩ, vaa Ũlĩlĩnzi Petrol Station, na Wakatatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na Wakana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthokee kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo, Tala Town. Twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794 50 99 41. Ĩsu nĩ 0794 50 99 41. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩ kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. KIPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Mwendwa, twĩlekany'a na asu ĩndĩ ma ũtandĩthya tũsyokethya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Silikalĩ nĩyĩendee na kũkasa mĩao ĩla ĩkonetye ikundi sya kũia na kũnengane mbesa kana sacco, na vala ndongoi silikalĩ nene nĩitongoew'e nĩ komishona wa ikundi David Obonyo syaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ikundi sya sacco ila syĩthĩĩtwe na mũtuo wa kwosa mĩkovo kuma kwĩ mavengi kenda kũĩva maũsyao ma amemba ma kĩla mwaka kana dividends. Aineena nthĩnĩ wa maũtanu ma kũtanĩa myaka 40 ya sacco ĩmwe ala matwaĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Ilovi, Obonyo nĩwaweta syĩko isu sya kwosa mĩkovo kĩeleelonĩ kya kũĩva maũsyao ma amemba ma sacco ta syĩthĩĩtwe ne ũkengani kwa amemba. Aithingĩlĩĩla kwa ĩvinda yu syĩko isu twaivikĩĩte kunĩĩa ngũ kũvalũka kwa sacco mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya. To borrow money to pay dividends. There's no need for a sacco to pay dividends when they are not able to refund members who have expressed interest to withdraw. There's no need of paying dividends at 12% when already you have a loan backlog. But if you are able to meet those obligations, you are up to date on loan disbursement, you have no refund backlog, and you have realized surpluses, then pay dividends. Principle ya kyama kyonthe nĩ twambe kũmanya kĩla wavika mwei wa mbee ĩkĩa mbesa, kwĩ registration, kwĩ share capital, ĩkĩa, na no minimum, no mbesa nini. Aya, wauma vau, kĩla mwei ĩthĩwa wĩkĩĩte ngili syaku ila syĩ minimum, nayo minimum iitũ oyu nĩ ngili ta 3, kana o ila twĩvikĩa kũ agree. O tondũ twendete, nũndũ kĩndũ kĩĩ kyonthe nĩ kya andũ. Kwoou kĩla kĩkwĩkĩka nĩ, wamina kwĩthĩwa ũiĩte mbesa syaku mpaka myei 3, 6, na yu nĩwaĩle kũka kwitũ ũtwĩe, "Nĩngwenda mbesa sya loan, nĩtũũkũnenga." Kwĩthĩwa wakũi lĩu, na kĩu nĩ kĩndũ kĩkĩkaa kwa sacco syonthe kana syama syonthe sya mũthemba witũ. O ũndũ kũilyĩ kwa kyama kyonthe kya sacco, ĩla nĩ maũndũ elĩ methĩawa me ma vata, kũia mbesa kana kũ save. Na wavikĩa kũia, ũkavikĩa kwosa mbesa, ũkaosa ĩla yĩtawa loan kana mĩkopo kana mkopo. Vau nĩvo Kĩu nĩsyo syĩndũ ila ilĩ syĩ maana kwa sacco kana kwa kyama kya mũthemba ta wa Mũasibu.